Merheba şarê ma, reyna zî merheba. Ez hes kena sifte di çekuyon zonê ma ra derheq kongre ma biyarê sêr zon. Çîyo ki muhîm awo ki embazê ma yê ki erciyayê pêro tîya, sermonserê ma honc Îlhamî Çaritekin, o hem sermonserê ma Hüseyin Özdağ, ma pîya embazê ki tîya tor dîvanê ma yo kongre serkotiş ma na ro û vera qeydeyîşê helna zî weçîneyîş nîyeno ro. No semeda embazê ki tîya de hazir ê. Huzurê eyûn de ez soz dona, na partî hetanêk nefesî bibo, çîyo ki mi dest ra bêro, embazê ki çîyo ki mi rê biwazê, ez ê biyarê ca, hetanêk nefesê mi bibo, na soz dona. Merhaba, kıymetli halkımız, saygıdeğer halkımız, halklarımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 1 Eylül 2024, Demokrasi Zamanı Partisi olağanüstü kongresini bitirmiş ve bizi bu kongreye taşıyan başta halkımızın talepleri ve burada hazırda bulunan tüm aydın ve kadrolarımız, parti üyelerimize tek tek teşekkür ederim. Bize bir sorumluluk yüklediler. Yeni dönemde partimizi Türkiye'nin bütün renklerine, bütün kesimlerine, Türk, Kürt, Arap, yani Türk vatandaşı olan, geçinen her bir vatandaşımızın partisi olacağız. Kesinlikle esas temel hedefimiz Türkiye'yi bütün renklerimizle demokratikleştirmektir. Biliyorum bu ağır bir yüktür, biliyorum bu ağır bir sorumluluktur ve biz bu sorumluluğu, bize bu sorumluluğu yükleyen bütün kadrolu arkadaşlarımıza, halkımıza söz veriyorum ki ben Ali Demirel olarak Sayın Eşlikçi Başkanım Hüseyin Özdağ'la birlikte biz bir sonraki kongrelere kadar partimizi daha iyi yerlere, daha iyi günlere, daha iyi yıllara taşımak için son nefesime kadar mücadele edeceğim. Bu çerçevede Sayın İlhami Çağrıtekin Başkanıma ve Divan Başkanıma, diğer aydınlarımıza, üyelerimize, yine partimiz adına halkımızı, halklarımızı selamlıyorum. Saygılar efendim.